Militante Partidu CNRT, Egídio da Silva Ximenes, hasoru malu ho Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hafoin hetan tuda iha dalan bainhira fila husi kampaña CNRT iha munisípiu Viqueque. Egídio sei koordena ho koordenadór Partidu CNRT munisípiu Viqueque hodi lori kazu ne'e tuir dalan legál. Agora ami la sa'e mai to'o iha Loihu ne'e kuaze tuku 7 tiha ona. Ami na'in hitu mak iha kareta laran. Depois sira tuda kona ha'u. Ne'ebé tuda tan hela atan ha'u haree ba ne'e ema ida mak tuda, ema lori duni atributu Partidu Fretilin nian. Depois sira halo sai ba foho lolon. Depois ha'u haruka fó-hatene ba kolega sira, kompañeiru sira, dehan ha'u kanek ona para hela kareta. Depois ami para tiha kareta, ami mós la halo kausa ida ba sira. Ami hein ami-nia maluk sira, PNTL sira mós to'o tiha, mas ami nunka mais halo barullu iha sira-nia bairru. Ami hakmatek, tuur hakmatek. Iha Loihu ne'e. La, horikalan seguransa munisípiu Viqueque mai tiha, mas horikalan tan ha'u la hasai dadus, sira lori atan ha'u-nia naran. Anse be ba atan ha'u-nia ba individuál, atan ha'u bele lori ba oin, mas ida-ne'e ba kona partidu nian be teran ba ami-nia koordenadór. Kay Rala Xanana Gusmão sente triste ho akontesimentu ne'e, no apela ba militante CNRT iha Viqueque no munisípiu hotu atu kontinua mantein pás, hodi kontribui ba estabilidade iha rai-laran, nune'e kampaña bele la'o ho di'ak to'o remata. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.